buen día. Bienvenidos a mi canal Entre Casa con la Tota. Hola, osito, ¿cómo está, papito? Saluda muy bien. Muy bien, él saluda. Bueno, vamos a contarle a nuestros suscriptores y a los que no son que vamos a hacer un jarabe para la tos natural con 2 ingredientes, fácil de conseguir y súper efectivo. Dale, acompáñame que te muestro. Bueno, este jarabe para la tos se hace con cebolla y miel pura. No me pongas esa cara de asquete porque dije cebolla. Te puedo asegurar que no se siente ni el gusto a cebolla ni el olor a cebolla. Así que los chicos lo pueden tomar fácilmente y es súper efectivo. Seguramente lo escuchaste de tu abuela, tu bisabuela, alguna tía del campo, porque son jarabes muy antiguos. Pero te voy a contar algo personal, pero lo vi de Fran Suárez. ¿Quién es Fran Suárez? Era un especialista de metabolismo, obesidad y diabetes. Digo era porque ya no está en este mundo. Dicen que léeme los labios, pero muchos, creo que la mayoría creen que porque él estaba haciendo un libro, como otros tantos libros que hizo, para personas con enfermedades terminales. Y de repente, ¡pin!, no está más. Pero quedó su legado. Yo lo sigo, que me ha salvado de estar mal en mi época de premenopausia, menopausia. En una noche, te voy a contar algo cortito para que te des una idea quién es Fran Suárez y lo sigas. En una noche, donde no podía dormir, de la sofocación que tenía para no molestar a mi esposo, me levanto y empecé a mirar videos. Me aparece Fran Suárez hablando de menopausia sin problema. Me interesó, imagínate. Lo empiezo a seguir. Las recomendaciones que da es una maravilla. Y te digo que no he sufrido como tantas mujeres que lamentablemente sufren con este tema de la menopausia. No tomé nada. No tomé hormonas, aparte no quería tomar hormonas. No tomé pastillas, no tomé nada. Lo hice de manera natural como él recomendaba. Y cuando veo el jarabe para la tos con cebolla y miel pura, que lo estaba recomendando él y que a mí me lo recomendó mi abuela, no, fue una cosa, una locura. ¿Viste cuando te llena de emoción el cuerpo? Bueno, te voy a mostrar cómo se hace súper fácil. Y lo mejor de todo es que es efectivo. Así que imagínate, es un hombre donde apunta, va o iba, llámalo como quieras, a no consumir medicamentos. Todo de manera natural. Así que bueno, vamos con la receta. Bueno, acá estamos. Vas a pelar la cebolla. Yo ya la pelé, la piqué y la puse en un frasco de mermelada. Acá yo le puse una marquita, ¿ves? Hasta ahí, no tiene que llenarse. Son 200 mililitros más o menos, 3/4 de frasco. La picás la cebolla y la pones en el frasco. Una vez que tenés la cebolla en el frasco, vamos a poner, yo voy a terminar esta miel. Como te dije, es una miel pura. Vamos a ponerlo acá. Vamos a ponerle 8 cucharadas de miel. Les cuento las propiedades de la cebolla. Es alta en potasio, vitamina C, calcio, azufre. El azufre desintoxica el cuerpo. ¿Vieron que al cortar la cebolla pica? Bueno, ese es el vapor del azufre. Tiene zinc, vitamina A, es antioxidante, antiinflamatorio, antialérgico, tiene glucoquinina, lo llaman la insulina vegetal. Es antiséptica, es decir, que mata bacterias, es mucolítico, es decir, que rompe la mucosa, es excelente para resfríos, bronquitis,
asma, es antiinflamatoria y diurética. Es rica en polifenoles. Eso quiere decir que permite descongestionar la nariz de manera natural. Mira, pensé que no me iba a alcanzar la miel que tenía, pero me alcanzó 8 cucharadas. Así te va a quedar. No lo revolvés, nada. Así como lo dejás acá, lo pusiste acá, lo vamos a tapar. Y así quedó el frasco. 3/4 de cebolla picada, 8 cucharadas de miel, fácil. Vamos a dejar reposar 12 horas para que la miel absorba todos los nutrientes de la cebolla. Y en 12 horas vamos a ver qué pasa. Y así quedó el jarabe, mirá qué bueno. La miel estaba arriba, ahora quedó abajo y mirá qué líquido. ¿Viste? Lo que vamos a hacer ahora es colarlo. No te olvides de higienizar bien los frascos, ¿eh? Vamos a colarlo. Y acá está la magia en tus manos. Mira, fácil, rápido, económico y riquísimo para toda la familia. Podés tomar 1 o 2 cucharadas por día y si tenés mucha tos también podés tomar 3 a la mañana, a la tarde y a la noche. Esto lo pueden tomar los chicos, no hay ningún problema. Vas a expectorar, si estás muy congestionado, vas a expectorar y vas a alargar toda la flema y la mucosidad que tengas en el pecho. ¿Qué más decirte? Que si te gustó el video, le das un me gusta, compartas, comentes y nos estamos viendo con más de Entre Casa con la Tota. Te mando un beso gigante.